Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Masha masha kontentu di por ta atrobe kompartiendo ku bosan un jornada mas di informashon i di kosnan di kosnan great. Kosnan great pasobra eh, ora ku nos ta papia di salú nos ta konsiderá ku ta un programa ku ku un valor agregá. Akinan si nos usa e palabra valor eh, frase valor agregá pasobra ta e programa riba su mes, pero e ta laga atras un mensahe konsientisadó i konosementu pa nos, i si akaso den e programa mes no tin e ingredientenan ku nos por yuda direktamente ku e solushon di un problema di salú, nos ta motivá bo pa buska e kaminda pa mehorá e problema. I e mihó manera ta a base di prevenshon. Semper nos ta hasi un esfuerso pa motivá nos televidentenan, motivá nos komunidat riba aspekto di prevenshon. Poko dia pasá nos tabata kòmbersá di un un punto ke ami ta haña masha importante i nos a mira tin di aber ku e echo ku nos a mira ku hende ta tiki tiki pero sigur nan ta tumando mas na serio e asunto di salú, mas konsenshi. Dikon? Pasobra si bosan ta mira kuantu lugá ku habitualmente hende sa kana, tin yen di hende ku ta kanando ku ya sea via di e solushon di un problema di salú òf simplemente pa baha peso, pa mantené e kondishon físiko den un mihó manera, Esei ta un refleho ku e hendenan ta hañando e mensahe i tin diferente evento, diferente konsentrashon di hende kaminda semper tin algu ku tin di haber ku salú. Nos a bisa tur dia ora ku nos ta papia di Lab de Med ku Lab de Med aparte di kumpli ku un funshon empresarial komo kualke kompania, pero semper ku e kompromiso di hasiel di un forma profeshonal, konfiabel i fleksibel pa duna e servisio di un manera mas kómodo na su klientenan. Tambe tin algo ku for di momento ku nos a drenta den kontakto ku Labdemed pa promé biaha, tabata un kompromiso ku e responsabilidat sosial di insentivá nos poblashon pa tene kuenta semper ku e aspekto di prevenshon, e aspekto di salú. Buki, nos sekshon Ban Papia di Salú den nos programa ta un ehèmpel, pero eventonan, awendia nos ta mira Lab de Med tur kaminda ku tin un konsentrashon di hende, semper tin un tim di Lab de Med ta dunando mensahe, ta dunando servisio. I esei pa nos ta hasi ainda mas orguyoso di por tin Lab de Med huntu ku nos. I awe nos tene un den persona, pasobra nos tin huntu ku nos Rachel LeBlanc i tambe Dokter Daronel James. Nan ta forma parti di e famia di Lab de Med i nos ta bai kombersá riba un kos importante. E luna aki, ya ayera nos a kombersá un tiki riba esei, ta e luna di diabetes, di konsientisashon riba diabetes i awe Ta dia kaminda internashonalmente hende ta para ketu pa analisá i pa papia riba konsientisashon pa prevenshon di diabetes. Shonnan felis anochi, danki pa e bishita, danki pa ta ei huntu ku nos. Felis anochi. Bon nochi German, danki un bia mas pa e espasio. Un plaser. Si, pa nos ta un honor di por ta aki nanan i kompartí ku bo televidentenan. Masha masha grandi ta un plaser pa nos, pasobra nos tin nos amigonan di Lab de Med, pero nos tin un un mensahe mas importante. Primeramente, Rachel, nos tin semper, dokter, nos a bisa semper lady first, no? Nos tin, nos tin nos dilanti un un reto ku ta pa konvensé henter un komunidat ku nos mester kambia sierto hábito, hábito di hábito di alimentashon, hábito di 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 hasi mas movishon i Lab de Med a tuma esei komo un bandera di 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 traha den e konsientisashon di hende ku hende mester kontrolá e ta asina asina fásil i alabes asina importante ku unda ku boso a mira ku tin un kontrol di preshon ku suku ku tur no pèrdè e oportunidat pasobra e por ta e momento krusial pa boso haña sa ku tin algu ku ta rekerí un bishita na dòkter. Kon kon e filosofia ei ta hinka den otro seka Lab de Med? Bon, nos komo kompania nos ta kere ku. Eigenlijk kada kompania tin un responsabilidat sosial i nos ta tene duru na e responsabilidat sosial ei. Den nos kaso nos ta un instansia di den e mundu medisinal, e mundu ku tin di aber ku salú. Anto ta p'esei nos ta kere den e parti di prevenshon pa por tin un mihó salú. I ta di einanan e filosofia a bini pasobra. Mayoria bia hende ta bini na laboratorio pasobra dòkter sea ke kontrolá ku tur kos ta oké òf kisas nos ta malu anto e ora nos ta bin tèst sanger pa nos wak kiko por ta ta e lokual ku falta nos. Anto hopi bia ora ku bo bin ku e sanger bo bai dòkter tin ora por ta lat kaba anto sierto den sierto kasonan òf dòkter James lo por bisa pero den hopi kaso E malesa tabata prevenibel. Kèmen di bo por a prevení esaki. Anto e ta p'esei nos ta para hopi, hopi, hopi fuerte riba e parti di prevenshon. Ya. Dòkter James, un pregunta. Obviamente no tin di haber ku ku personanan komo tal, e tur henter e trabou profeshonal, spesialmente di henter e kadena di kuido, ta un kos sekreto. Pero mi ta suponé ku bosnan den Lab de Med, den Lab de Med ta ta topa ku frekuensia kasonan ku poniendo e parti profeshonal un banda komo ser humano bosnan ta bisa he e e persona aki por a bini un aña mas lihé i bosnan ta topa ku e ta algo ku ta sosodé ku frekuensia? Sí, e ta algo ku nos ta enkontrá kada bes. Anto p'esei mes Lab de Med a kuminsá ku su struktura pa yuda e personanan den e parti prevenshon. Hopi hende na Kòrsou, hopi empresarionan no ta wak e parti ei, pasobra prevenshon ta un algu ku ora bo ta ingerí, ora bo ta hinka sèn den dje, bo no ta mira e mes e resultado mesora. Bo ta mira e despues kuater, sinku òf te seis aña. Tin bes asta e por dura dies aña. Pero. Òf e generashon despues. E generashon despues, korekto. Pero Labdamet ta pensa ku esei ta e úniko manera ku bo por yuda un persona i yuda e generashon ku ta bin patras di bo. Anto esei ta e úniko manera ku nos por baha nos tasanan di enfermedatnan ku nos ta enkontrando awor aki na Kòrsou ku ta afektando nos, anto ku nos ta mirando ku hopi sèn ta bai na esaki. Un hende mester hasi esei. Anto Labdamet ta forma parti tambe a bin ku e mishon pa. Nos por yuda nos Komunidat. nos komunidat, e isla di Kòrsou pa por bai dilanti. Ya, ya. Tin dos kos, no? E parti médiko komo tal, e parti físiko di un persona ku ta haña sa ku e tin un problema kual dos siman pasá e no ta tin niun idea ku e ta tin un problema serio. Pero esei mi ta suponé ku tambe ta afektá entorno familiar. Pasobra for di momento ku atraves di un tèst di laboratorio E dòkter ta diagnostiká ku tin un problema serio pa atendé. Bida di e persona pero tambe di henter famia ta kambia, no? Kompletamente. Awor aki na Kòrsou ainda nos ta enkontrá ku kasonan ku ainda e kosnan ta un tabú. Dus ora nan diagnostiká diabetes, bo ta bisa un persona, bo ta splik'é di su malesa, bo ta mira ku e ta want'é p'e. E no ta bai kompartí esaki mas ku su famia. Anto einan bo ta mira ku e bida p'e tambe ta bira mas difísil, pasobra e tin ku kambia su hábito di komementu. Pero ora e bai kambia esaki, e ta mira tur e famia tambe ta ripará, bon, ke ta pasando? Dikon el a ta duna mi kosutnan mas òf ta ta wota awa so òf. Anto sin splika kiko ta e motibu patras, anto ta kiko a wòrdu diagnostiká na na dòkter. Anto p'esei nos tambe ta enfatisá ku ta hopi importante ora bo ta wòrdu diagnostiká ku e enfermedatnan aki, ta hopi importante bai pèksa ku bo famia, splika nan, inkluí nan den tratamentu pasobra e no ta pa bo so, ta pa bo famia i ta pa bo generashonnan. Anto pa nan por komprondé tambe di unda bo ta bin, dikon bo ta hasi sierto ahustenan pa nos por tin un mihó kalidat tambe di bida. Esei ta algu hopi importante i esensial pa un pashènt. Ya. Kon kon bosan ta hinka e schedule den otro, Rachel? Pa un aña, pasobra un aña tin asina tantu kos kaminda bosnan tin ami un laboratorio tin di haber den un laboratorio tin di haber den tur e kadena di kuido. Korekto. Kiko ku ta bo tin ku bai laboratorio promé. Sigur ku si. Awor pa bosan saka tempu no solamente di mantené e rutina di trabou, pasobra mi a yega di kompartí inkluso tin un programa ku nos a ripití un par di biaha e segmento ei kaminda bosan a bai Sambil un biaha. Pero tata henter un team di hende ku tabata trahando henter un dia por nada pa e bishitantenan ku tabata bini pa kontrolá preshon, ku suku, etcetera, etcetera. Awor kon kon un kompania obviamente pa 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 e por satisfasé e servisio di su klientenan mester pone den balansa, ok, kisas un weekend no ta, pero bosan ta hasiel konstantemente. E ta parti di loke bosan ta plania? Sí, ta algu ku definitivamente nos ta kere den dje, yamas e parti preventivo, parti di prevenshon. Nos ta purba, ta depende ki aktividat tin, nos ta wak ku ta algu ku Labdemed por partisipá na dje, si ta algu ku Labdemed por duna balor na dje ku e parti di salú. Hopi bia nos ta haña nos ku kompanianan ku ta aserká nos ku nan mes tin aktividat, anto nan lo ke pa Labdemed te. Lástimamente no ta tur mi por aseptá, ta parse manera nos ta bai tur, pero mi sa bisa no. Anto dikon tin ora mi ta haña mi tin ku bisa no, un bia mas mi no por stroba operashon di lab de med tampoko pasobra nos tin ku keda ku e parti di laboratorio ku nos ta hasi diariamente. Pero tur aña si lokual ku nos ta purba hasi durante e siman aki di e siman internashonal di diabetis i tambe riba e dia internashonal di diabetis nos ta purba hasi un aktividat. Den e kaso aki, e aña aki nos no a hasi algu riba e dia mes, pero sí nos tin un wikènt kargá di aktividatnan, tèstnan ku nos lo hasi. Anto, ya, semper bai tin un bon komunikashon ku e sobrá managernan di e departamentonan na Lab de Med. Anto, tambe e bon kurason di e trahadónan ku ta bisa mi tur bia. Rachel, nos t'ei pa nos yuda nos pueblo di Kòrsou. Esei mas mas ku nada eigenlijk ta e lokual ku ami ta konta riba dje pasobra sin e trahadónan mi no por hasi pretaksi, mi no por hasi kòntròl. Tin hopi voluntat di e parti di e trahadónan pa partisipá. Si, mi tin mi tin algun di nan ku eigenlijk tin ora ami tin ku bisa nan no laga nos duna un otro chèns pasobra. Nan ta stima nan trabou asina tantu, anto nan tambe ta kere den e parti di prevenshon. Deseo eri bo ta haña bo ku ya nan ta bini tur e prekaksinan. Mayoria bia mi ta purba pa e aktividatnan ta despues di trabou òf den wikènt. Tin ora si ta nesesario nos ta hasiel den siman, pero un bia mas den komunikashon ku mi koleganan, mi kolega managernan, pa nos wak kon nos por hasi esaki. Yuda pueblo, pero tambe sòru pa e operashon diario di Lab de Med sigui kana optimal. Ya. Bosan a krea un metodologia, mi no mi no ke papia sinta den e stul di Rachel, pero mi ta kere ku e pandemia a a a habri hopi hopi porta pa pa wak unda ta tin nesesidat di sierto kos. I aunke semper for di momento ku nos ta tin kontakto ku otro komo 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 organisashon, komo empresa, mi semper a a elogiá e manera di duna servisio ku semper tabata a fabor di e kliente. Paso independientemente ku no mi ke papia malo di niun hende, pero independientemente ku nos ta den e kadena di kuido nos ta haña nos ta konfrontá sierto drèmpels tin bia ora bo ta yega. No? Tin historianan pa konta ku nos por skirbi un buki. Pero ora bo ta topa ku un empresa ku ta poniendo den su plan di ekspanshon, den su plan di desaroyo komo promé punto e fleksibilisashon i i optimalisashon di e servisio, no paso téknikamente e no ta e no ta optimal, pasobra dje kosnan ku semper mi ta bisa ku e servisio, e garantia ku boso nan tin di traha ku Labdemed, Ta e eficiencia, e confiabilidad ora cu sea nos como usuario of cualkier di e personanan involucra den e cadena di cuido ta hañando un resultado confiabel. Esey ta indiscutibel. Pero e flexibilidad, mi kier a puntra por ehempel, bosan ta practica, ami ta considera practicamente pionero den e Flexibilidad di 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 bai ku bo entero en bus bai awor aki dificil shownan ku bosan ta subi kaya y bosan no topa riba kaminda un auto di lap de mes. Sí, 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 sí. Tur kaminda. Tur kaminda bo tin un flota masha grandi mes. Esei ta deseo di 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 duna un servicio mas flexibel, mas eficiente. Ku a bai ku experiencia ei di di e resultado despues di ya algun tempo ku bosan tin dunando servicio na kas? Bon, e experiencia ta. Hopi bon, pasobra nos a mira un kresementu grandi den e kantidat di personanan ku ta pidi pa nos bini duna nan e servisio na kas. Manera nos ta bisa semper, no ta hende malu so nos ta duna e servisio aki, pero si tin hende ku ta malu na kama òf ku no ke sali kas, nan tin fakansi, nan ke rilèks, tambe nos ta duna nan e e servisio aki. Por ta un persona tin ku kue mas ku un bus pa e por yega na un pòst di Lab de Med. No preokupá, Lab de Med ta yega serka bo. Pues, e echo ku nos ta traha duru riba e parti di duna servisio i duna bon servisio, mi ta kere esaki ta lokual ku pueblo di Kòrsou a bin ta kustumbrá kuné di Lab de Med. I naturalmente nos no ta perfekto, ya. Kaminda ku tin kosnan ku ta bai ménos bon, kaminda ku tin mehoransa, ku por bin mehoransa i pueblo tuma kontakto ku nos, nos ta traha riba dje mesora. Mi ta kere esaki tambe ta algu ku por ta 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 apresiá di nos pasobra asina ku un kliente kisas ta un tiki mal kontentu ku algu ku no a bai bon, nan ta haña un servisio personalisá, meskos ku nos ta duna servisio personalisá te na kas. Si tin un persona tin sea un keho òf un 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 komo ta bisa un Un reklamo. No reklamo pero mas un nan tin pregunta òf nan ta bisa oke bo sa esaki ta un tip pa kosnan por bai mas mihó mi ta skucha nan anto nos ta papia derover anto mi ta bai bèk i nos ta mehorá sòru pa nos mehorá e servisio pues mi ta kere e echo ku nos ta duna un bon servisio pero Tambe nos ta pará kla pa risibí feedback, anto traha riba esaki tambe. Esaki mi ta kere ku ta algu ku sigur Kòrsou lo ta apresiando di Lab de Mes. Sumamente importante, pasobra ami semper a bisa bo no por pone un stempel riba un kompania pa un hende. Independientemente ku e kompania mester sòru pa supervisá e trabou pa hasi tur e evaluashonnan nesesario, pero tin kosnan ku por skapa. Un persona por tin un mal dia, un persona por tin por kometí un fayo, anto dor ku un persona a kometí un fayo, e No ta nifiká. Sí, poko dia pasá nos a ta kombersá kasualmente riba hospital ku ku señor minister i mi a bisa wak despues di a pasa den un operashon, despues di a pasa 3 dia ku un servisio fabuloso, mi mester a bai bèk pa un kos chikitu i e dia ei ku mi a bai bèk pa un kos chikitu, un persona a si mi lo tabata dje tipo di hende ku mi ta bai pa loke a pasa e dia ei, un persona a daña e trabou di henter un kru ku ta kaminda mi a keda 3 dia masha satisfecho. I dikon? Pa un kapricho di un hende. Anto awor mester ba e kapricho por ta obviamente kompletamente legítimo pasobra tur persona ku kisas tin un problema tin i nos tur ta humano obviamente bo no mester bo no mester trese bo bo problemanan trabou pero den un lugá kaminda ta hende tin tur kos por sosede. Pero semper ami ta gaba ora ku empresanan tin por ehèmpel loke Rachel a kaba di bisa di tende un kos no pasobra nunka bo sa i hasi un follow up i wak kon por koregí esei. Laga nos bèk na e dia djawe ku ya ta yegando na su final pero tòg ta un dia kaminda nos mester para ketu riba un problema serio ku nos tin den nos komunidat ku ta diabetes. Dòkter kon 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 difísil kon grave e situashon di diabetes ta na Kòrsou? Awor aki nos tabata tin un studio studio ku nan a hasi na aña 2017 kaminda nan a mira ku nos tin 8 pa 10% di e poblashon ta diabétiko. Mi ta pensa durante añanan ku a pasa, 2020 bai ariba, mi ta kere e tasa mester a subi. Anto unda nos ta mira esaki, lamentablemente nos ta mira el den e parti di komplikashon. Dus ora bo ta mira e tasa di hendenan ku ta bai hasi diálisis, hendenan ku ta amputá pia, hendenan ku ta bira siegu. Dus e parti ei bo ta mira ku e komplikashon e ta bira kada bes mas tantu hende. Den e parti diálisis, ora bo drenta i den nan bo ta mira ku no tin lugá mas. Kon e ta yen yen. Anto nan ta bisa kiko mas nan tin ku hasi? Sigui espandé e lugá? Òf tambe bo por bisa, No, laat mi para ketu, anto bai wak den e parti prevenshon pa mi evitá di mira mas hende ta sigui bai nan. Pero e ta un parti di ku diabetes bo ta mira awor aki na Kòrsou, e ta e ta un parti ku un tema ku nos tin ku sigui papia di dje, keda konsientisá nos pueblo pasobra e t'ei bo ta mira e komplikashonnan. Anto nos tin ku bai hasi algu na dje. Ya. Sigur ku si. Hopi hende ta mira e konsehonan, e kampañanan ku ta ser hasí konstantemente komo un ah, kosnan ku nan no ta wòri. Si. I bo ta mir'el ora ku bo ta bai e lugánan kaminda ta bende kuminda. Si. Por ehèmpel, e frase ku nos tur konosé di hopi sous riba dje. Si, yes. Anto, aparte di e hopi sous ku e kuminda ya ta bin kuné, nan ta ku e kos di mayones grandi Yené, si. yené kuné. Si. E ta dushi. Pero e ta un, e ta un peligro masha grandi. Anto, Correcto. e kos di mas triste ta ku mi a yega di mira den famianan ku nan ta puntra e yu si e kdo ku e yu no ta yega kamba bo ke mayones, anto riba esun di e yu tambe. Sí. Obviamente, kada ken tin e, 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 e pleno derecho di, di, di lanta su yu na manera nan ke. Correcto. Pero e ta un problema serio pa futuro. So, Exacto. ora ku kisas nan ta mucha, bo no ta ripará, pero a lo largo e ta e ta e ta afektá tambe situashon emoshonal, no? Korekto. E mucha no ta partisipá den tur wega, e mucha ta kuminsá keda un tiki, e ta wòrdu tentá na skol. Korekto. Anto ta ta un kantidat di kosnan aseka ku ta bini di e problema. Sigur. Kite kite dòkter a menshoná un kos interesante, e komplikashonnan. Si. Kiko ta e komplikashonnan mas frekuente ora ku un persona tin diabetes? Esunnan ku m'a menshoná ta seguera, esunnan ta pèrdè vishon, amputashon, dus ke mende ya den bo pia no tin sirkulashon. Pero e ta sosodé despues di ya hopi tempu? Hopi tempu ku hende no a regulá. Ben, diabetes, antes nos ta bisa ku diabetes ta pasa den e grupo di Hendenan grandi, riba 65, nan so ta padesé di diabetes so bo ta mira e tabata frekuentá mas tantu einan. Pero añanan ta pasa nos ta mirando ku esaki a kuminsá baha. Dus el a kuminsá bai na 50 aña, na 40 aña, tin be asta na mucha yòngnan na 20 aña. Dus nos ta mirando si ku e parti ku nan ta bisa antes, no no wòri, bo por biba pa awe, mañan bo ta wak komo ta hasi, bo por hasi el mas. Pasobra bo ta mirando awendia hóbennan di binti, trinta, kuarenta aña, nan tin nan ta padesé di diabetes. Dus ke mei bo ta mirando ku si bo no kambia bo estilo di bida, si bo no move mas, si bo no tene kuenta ku e kosnan rondó di bo den bo famia ora semper ta hopi importante pa papia p'esei nos ta bisa menshoná e parti di diabetes tambe den bo famia pasobra ora bo ta na altura ku bo mama, bo tata, bo wela, bo tionan ta padesé di diabetes e tin ku kuminsá trèk un bèl serka bo pa bo sa kon bo ta kome pa bo evitá di haña diabetes den futuro. Dokter, un kos ku a bin, semper ku nos ta papia di salú, ami ta un ku ta bisa kulpa ta asina sabí ku e ta avisá tur kos. Sí. Diabetes tambe, diabetes ta un kos ku por presentá repentinamente òf semper bo ta bai haña tiki tiki algu ku bo ta duna un señal. Sí, korekto. Diabetes mester e ta kuminsá tiki tiki bo no ta sintiel. Esei ta e kos di dje, bo no ta sintiel. Bo ta kuminsá sintiel ora e kuminsá afektá sierto órganonan. Normalmente e síntomanan ku ta duna ku bo ta bisa ey e aki por padesé, normalmente nan ta bin na spañó bo ta bisa nan ta tres poliuria, polidipsia o polifagia. Poliuria ta ora e hende ta oriná hopi. Mas ku normal, pero atrobe si bo ta den un lugá manera na Kòrsou anto tin hopi solo, tur hende ta bebe líkido. Dus bo ta bisa e set ta hopi set, no, mi ta kere mi tin esei pasobra normalmente Kòrsou tin hopi solo, mi ta pafó, ta kalor, mi tin ku bebe awa, dus nan no ta mira esaki. Polidipsia ta e parti di set, dor ku bo ta oriná hopi, bo ta haña hopi set. Dus bo kurpa mes ta keda pidi bo kada ratu pa bo keda bebe algu pasobra el a pèrdè hopi sustansia. Polifagia ta ku bo ta kansa, hopi kansa. Dios ke men di bo ta hasi sierto kosnan e ta un kansansio mas di normal. Anto einan bo por kuminsá mira ku e persona por tin haber ku diabetes. I esun mas importante ta e pèrdemento di peso. Un hende ku diabetes ta kuminsá pèrdè peso tiki tiki. Anto eseinan tur eseinan ta sintomanan di alarma ku bo por bisa e hende aki tin diabetes si òf no. Pero p'esei tambe e dòkternan ta semper indiká ta hopi importante un bes pa aña bo bai hasi bo chèkòp. Bo por kis kua laboratorio ku bo ke. Na Kòrsou ainda nos por kis laboratorio Lab de Med tin e servisio ku hasi ta bin te na bo kas. Dus bo no tin excuse mas pa bisa mi no ke hasi check up. Nan ta bin te na bo kas, te na bo trabou. Si bo hasta un bes nan a bin na un persona tabata na laman, nan a bai na laman bai hasi e trabou. Dus ke men e servisio tin. Dus ta hopi importante, hopi esencial pa bo hasi bo check up un bes pa aña pa bo sa unda bo salud ta. Anto ku si tin algu ku nan a diagnostica of un kos ku nan ta mira ku ey e ta bayendo den direkshon, e ta aumentando ku ainda bo por preveni. Anto einan nos ta para p'e, pa e parti di prevenshon. Importantísimo. Importantísimo pasobra mi ta kere ku nos, kisa nos no tur hende pero hopi hende yega di tende un persona Bo bisa bo, ha, m'a bai, m'a bai hasi un tèst siman pasá i ami tin diabetes. Nunka mi a sinti nada, nunka mi por a pensa. Anto, i otro kos, dòkter, e, e, e parti di alimentashon. Pasobra hopi hende ta pensa ku diabetes ta bini di kome hopi bolo, hopi ice-cream, kesenan. Kiko realmente ta loke ta generá un, independientemente ku e ta por herensia di, di, di famia, etcétera, pero kon un persona por yuda su kurpa pa Bai atras ku diabetes. Sí, pa e tin ta ku e parti karbohidrato. Nos ta mira ku awor aki e hóbennan, nos grandinan mes, nos no tin e informashon di loke nos ta ingerí. Nos ta kome algu, nos ta pensa ku e ta algu bon, e ta duna nos forsa, e ta evitá ku nos ta bira malu, anto nos ta ingerí pa nos por sigui. Anto tin bia tin sierto alimentonan ku ta kousa daño den nos kurpa. Nos tin normalmente ora nos kurpa ta asina perfekto ku ora bo ta kome karbohidrato normalmente bo tin un organo ku yama pankreas ku ta libera sierto sustansia pa purba di tur e karbohidrato ku bo risibí e ta purba di hinke den bo selulanan pa bo selulanan por us'el komo energia. Pero ke ta pasa tin bia nos ta usa. Mas di e ku e normal di nos ku nos kurpa ta puta pa nos kurpa. Anto e ora bo ta baña bo ku e parti ku nos tin hopi karbohidrato den nos sanger, anto e ora e ta buta ku e ta bai stimula e pankreas pa keda libera. Pero e la e pankreas tambe no por keda traha duru. Ora e kuminsá traha duru e mes ta bai bira kansá, anto e ora e no ta bai libera e sufisiente líkido pa e por wòrdu apsorbá den sèl. Anto e ora bo ta bai haña bo ku un oumento di suku den bo kurpa. Anto einan bo por kuminsá haña e problemanan ku bo por kai den ku problema di sirkulashon, hende ta kuminsá oriná, pasobra kòrda e kurpa mes, e sélulanan no ta hañando e suku pasobra no tin sufisiente di e insulina. Anto einan nos tin ku tene kuenta kuné pa evitá e ora bo ta ingerí sufisiente karbidat ku tin nos no sa, nos no ta na altura. Tin men awe tovallig mi ta papia ku Rachel tokante di e frutanan ku tin men nos ta ingerí, nos ta hinka, nos tin hopi fruta, tur nos ta bisa no, pasobra e ta fruta e ta saludabel. Frutanan tambe tin nan sukunan. Tin par di fruta bo no por buta nan huntu ku nan pasobra nan ta krea un bòm. Pero atrobe bo mester ta na altura. Ora un hende konsientisá bo, ora un hende na bo informashon, e ora bo sa. Anto ora bo sa, bo sa kon pa dil e ora ku bo enfermedat. Es ta kosnan ku ainda nos tin ku kuminsá guia nos pueblo, duna nos pueblo mas informashon. Anto esei tambe Lab de Meta ta para p'e. Nos ta duna tur kaminda informashon, kuminsando na hende grandi te na mucha. Dus e e parti di informashon ta hopi importante, hopi esensial pa tur hende ku por ku tin un famia òf tin un un bo sa un hende ku bo ta traha kuné ku ta padesé di enfermedat ku bo por yud'é di un manera òf otro. Ya, ya, ya. Importantísimo. Importantísimo i e tipo di programanan aki ta algo ku semper nos ta purba di di laga algo atras ku por ta di utilidat pa motivá kada un di bosan pa hasi un bishita na na bo dòkter di kas, pa bo bo sa e e e rednan sosial òf mihó bisa internet ta habrí pa bo hasi kualke pregunta, pero ami semper ta sugerí bo por buska kiko ku ta i semper bo ta por haña informashon. Pero spesialmente awendia ku tin tantu spesialista di tur sorto i kor riba internet, ami semper ta bisa mihó bai bo dòkter di kas ku ta bo mihó aliado. Sigur ku si, sigur ku si, sigur ku si. Wèl, nos a bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i un djis aki nos a bai kontinuá ku mas. di e kombersashon interesante pasobra tin un kantidat di evento na kaminda ku nos ke kombersá riba nan tambe. I Rachel tin hopi informashon pa nos. Un beki. Nos a bek un djis. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki bo sa. Ei bo sa si bo por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe papiando, awe ta Dia Internashonal di Diabetes i komo tal nos tin un programa spesialmente dediká na e konsientisashon riba no solamente diabetes, tur e kontrolnan ku bo tin ku hasi pa bo kurpa ta den bon kondishon. Tin kosnan ku ta yega sin ku nos mes sa. I aunke semper nos ta bisa ku kulpa ta mester sabí pasobra ta avisá tur kos, manera nos a tende dòkter Oe bisa den e segmento anterior, ku tin bia si tin algun tipo di problema ku kulpa ta avisá, pero tin bia un tiki lat. Anto preferibel bo ta kana dilanti i bo ta hasi bo kontrol rutinario. Kòrda ku nos a yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos. Awe ta un ehèmpel di e responsabilidat di Labdemed komo un entidat sosial den nos komunidat, komo un empresa komprometé ku salú di nos pueblo. I ta p'esei nan ta no solamente fortifiká kada biaha mas e manera di duna un servisio, aparte di e palabra konfiabilidat ku ta esun ku tur dia nos ta papia di dje, ku bo ta haña un resultado konfiabel, Dor ku tin un ekipo sumamente bon prepará ku profesionalnan den diferente ramo, ekiponan di e teknologia di mas moderno, pero ademas un kompromiso ku e palabra konfiabilidat ku ta importante pa bosnan, pa nos tur komo usuario, komo kliente, pashènt, kon ku nos ke yam'é, pero pa tur esnan ku ta envolví den e kadena di kuido. I mas tantu ainda, aparte di konfiabel, fleksibel, pasobra nos ta duna bo e oportunidat no solamente di Tin ofisinanan di Labdemed rònt Kòrsou, tin e flota mobil ku nan ta yega unda ku bo ta i tin ademas e tipo di programa di e kual nos a bai papia un djis aki pa asina si bo no por yega serka nos. Nos ta yega serka bo. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa hasi compras den un ambiente di famia. Den un, nos ta papia tur e dianan aki di fruta y verdura. Well, einan tin un departamento di fruta y verdura fresco mes. Caminda nos ta duna bo e servicio ideal pa bo drenta contento y sali mas contento ainda. Pasobra, a nos a bisa semper, mayoria di supermarket rond mundo ta bende mesun cos. Solamente e servicio ta marca e diferencia. E, e, e reserva di calidad, e manera di duna un servicio pa bo sinti bo dushi, pa bo sinti bo na cas. Pasobra, bon bini na bo cas. Na nomber di Sambil, ta otro empresa cu tambe tin un sentido di responsabilidad social masha grandi mes. Sambil a encamina, entre otro, e manera di semper tin espacio pa salud, semper tin espacio pa prevencion. Y ora bo ta topa dos empresa cu e mesun filosofia, manera por ehempel Labdemed cu Sambil, tin eventonan cu nos por saca hopi probecho fo'i nan. Pues hopi biaha e tempo no ta ei of e motivacion no ta ei y ora cu bo ta bay Sambil bo ta bay cu henter famia y bo ta haci uso di e oportunidadnan aki pa bo duna tambe na bo kurpa un atenshon, pasobra e meresé. Ademas di esei, nos tin e dia di nos grandinan, nos tin tur e programashon i nos ta preparando pa e temporada di Pasku Aña Nobo ku ta djis trai porta aki pa nos pasa e mihó temporada den den Sambil mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Óptica Ana, Optic Ana, ku tambe ta duna bo un servisio shonnan úniko. Nos ta ei pa duna bo servisio den tempu korto ku ta importante, hopi biaha bo wowonan meresé di un atenshon. I e kos di mas importante, e filosofia ku Óptica Ana tin pa e hustamente e prontitut i efisiensia den e servisio, ta paso mayoria di biaha e problemanan ku bo wowonan Mayoria di biaha, no tur biaha, pero mayoria di biaha e ta keda resolve den e optica mes. Pasobra ta kisa no problemanan, pero loke kada un di nos ta kuminsá eksperensiá ora edat ta subi òf kualke sirkunstansia. Pero obviamente si ta rekerí e intervenshon di dòkter, nos ta guia bo den e mesun, den e mihó kaminda pa bo yega unda ku bo mester ta pa asina bo wowonan risibí e mihó atenshon i pa bo por mira e bida mas bunita. Esei ta nos mihó deseo, nos satisfakshon di mas grandi. Optica Ana, den kurason di Saliña. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a kontinuá. Nos a bisa ku tin un kantidat di evento, nos a komprondé ku tin inkluso algun akuerdo ku ta pone nos sinti nos mes orguyoso, mas tantu ainda di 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 tin e relashon ku e familia, ku e famia di Lab de Met. Rachel, kiko tur ta pasando riba tereno di deporte? Pasobra deporte ku salú ta sirki, nan ta mara na otro. Korekto. Bon, den e kaso aki mi ta orguyoso pa Bisa ku Labdemed a sera un akuerdo huntu ku FDDK. E aña aki FDDK ta organisando nan promé edishon di International Sports Week, kaminda ku nan lo bai papia òf toka diferente temanan over di deporte, deporte internashonal. Anto komo ku manera mi a bisa adelantá òf mas promé den e seshon ku Nos di Labdemed nos ta tene hopi duru na nos responsabilidat sosial. Anto mirando ku e promé edishon di Sports Week, International Sports Week, ta sosodé durante di e siman di diabetis, nos a pensa ku Labdemed lo komplementá FDDK sumamente bon. Dikon? Pasobra manera German mes a bisa, moveshon, deporte ku salú ta bai man den man. Dus. Pa e motibu aki nos a sera e akuerdo i nos tambe lo ta bai tei na Sambil e wikènt aki, manera nos a tei tur aña pa e wikènt di diabetis. Pero e aña aki nos a disidí di hasi el un tiki mas enovativo dor di join huntu ku FDDK, anto nos lo tei djabièrnè dia diesshete, djasabra dia diesocho i djadumingu dia diesnuebe nos lo ta nos lo tei presente na Sambil ku diferente aktividat. Ok, ok. Sí. Actividadnan cu tin de ver cu e grupo envolvi den es, den e siman di deporte of pa publico en general? No, pa publico general. Dus, okay. Kiko mi ke men cu esaki? Dia diesshete, diesocho y diesnuebe di november nos ta bay tin nos prekactie, cual ta locual cu nos a tin normalmente e weekend despues di e Dia Internacional di Diabetes. Esaki ta algo cu pueblo di Corsou a bin ta custumbra di dje caba di lap de met. Dus enanan nada no a kambia. Dia diesshete di novèmber nos lo tei den e sala di eksibishon for di seis or di atardi te ku nuebe or di anochi. Dia diesocho di novèmber nos lo tei di un or di mèrdia te ku sinku or di atardi. Anto dia diesnuebe nos lo tei for di diesun or di meinta te ku tres or di mèrdia. Anto e pueblo di Kòrsou por pasa libremente, no tin noda di paga nèt nèt nada. Por bini libremente i nos lo hasi tèstnan di suku i tambe preshon haltu. Dòkter James tambe lo tei pa si tin kualke un algu ku no ta kuadra kompletamente òf si tin kualke un persona ku tin pregunta ku ta rekerí un dòkter kontestá, dòkter James tambe lo tei e wikènt aki pa por kontestá e preguntanan aki. Banda di prek-actie nos ta bai tin tambe algun workshop ku nos lo duna na si na pueblo di Kòrsou en general. Na Sambil mes? Na Sambil mes, den e sala di eksibishon. Ke men esei ta algu hopi importante pa keda kòrda ku ta den e sala di eksibishon. Lokual ku FDDK ta bai hasi ta algu sumamente great, pues mi ta kere ta bale la pena pa Bini i bishita e sala di eksibishon pasobra nan ta bai kambia leu kompleto. Sí, anto eidenan nos ta bai tin nos dos busnan di Lab de Met, dus dos bus di Lab de Met lo bai para den e sala di eksibishon kaminda nos ta bai hasi nos diferente tèstnan. Ta bai tin un stage spesial tambe kaminda nos lo duna e e kuater diferente tayernan. Permití mi djis hasi uso di mi spiekblaadje. Dia diesocho di novèmber, kual ta e djasabra, pa kuater or di atardi nos ta bai tin e tayer Diabétiko pero na bida. Hopi biaha nos ta kere e e, mi ta diabétiko, bida kaba. Mi por kome, mi por hunga, mi por hasi nada mas pasobra mi ta diabétiko. No, no, no. Diabétiko no ta nifiká ku bo bida kaba, e ta nifiká un kambio di estilo di bida. Anto ta p'esei tambe nos ta bai duna e tayer aki pa bo sa ku, hepa, mi por ta diabétiko, pero mi bida no a kaba. Esaki lo wòrdu duná dor di Bruder Obispo, kual ta un un persona ku tin hopi konosementu den e área aki. Anto pa sinku or di atardi nos ta bai tin e tayer Kome Salú, Balansá i Dushi. Ya tin ora nos ta pensa oh bo come berdura so of come salun ta dushi pero no señora Angelique Schoop ta bay tei pa mustra nos cu nos por come salu pero dushi anto tambe cu ingredientenan cu nos por paga p'e pasobra hopi bia nos ta pensa ah no come saludabel ta nifica gasta hopi cen of paga hopi cen no señora Angelique Schoop ta bay mustra nos cu no tin mester nos por come saludabel. Balansá, dushi, anto algu ku nos no mester saka hopi sèn p'e. E di kuater, e di tres tayer lo ta ehersisio pa tur, for di mucha te ku hende grandi. Sí, nos ta bai tin meneer Carlos Schotborg ku ta un. Fisioterapeut, e lo bin duna e tayer aki diesunor di meinta riba djadumingu. Anto tur hende por bini, bini ku bo paña di hasi ehersisio, pasobra nos ta bai hasi un tiki ehersisio. Anto e ta bai demostrá ku kisas bo no tin hopi tempu, pero den tiki tempu bo por hasi sierto moveshonnan pa tòg laga e sanger sirkulá. Bon, anto e ora e lastu tayer ku nos tin pa públiko general ta kuarto pasá di tres riba djadumingu, anto esaki ta. titulá E importansia di drumimentu i un mente relahá. I esaki tambe fisioterapeuta Kimberly Duits lo bai duna esaki. Pasobra ta hopi importante pa nos tin un mente relahá. Mi sa di ami, den mi kaso mes, mi ta mi ta hopi druk bezig. Mi mente ta traha tin ora binti kuater shete, anto tin ora bo tin ku bo mester sa e importansia di relahá bo mente pa bo por drumi, pa bo drumi bon. Sí, pasobra hopi bia nos mente ta keda drei, anto nos ta lanta meinta, anto nos ta mende pero m'a drumi pero mi ta kansá, pasobra bo mente a keda drei. Pues ami tambe lo tene e tayer aki. Pa pa mi tambe sa hepa kon pa mi paga e computer ku ta keda drei. Esakinan ta e tayernan ku nos tin pa publico general. Nos tin un de laster tayer, e tayer aki ta titula Cambio di estilo di bida. Dikon esaki ta asina difísil? Nos a papia un ratu pasá over di e kambio di estilo di bida. Anto e personanan ku por sigui e tayer aki ta e personanan ku por duna, ku ta duna sosten den kuido. Pues e tayer aki no ta pa públiko general, sino spesífikamente pa e personanan ku ta duna sosten den kuido. Pasobra nos sa ku ta nan ta e personanan ku tin mas influensia riba nos pueblo. So nan tin ku papia ku e pashèntnan, nan tin ku papia ku e pueblo general. Dus komo Labdemed nos ta kere den invertí den nos den e personanan ku ta duna sosten den kuido pasobra for di einan prevenshon ta kuminsá. Dus ta p'esei e tayer aki ta spesialmente pa e personanan ku ta duna sosten den kuido. Esaki lo ta djasabra diesunor di meinta na Caribbean Cinemas. Dus si tin kualke un persona ku ta interesá nan por registrá dor di manda nan nòmber pa mi na nascholing at labdemed punt org i einan nan nos lo registrá tur e personanan ku ta interesá. Hopi importante pa sa, gratis. No tin niun gastu mará na esaki. Korekto. Pero si ta importante pa registrá. Si ta importante pa registrá pasobra e kantidat ta limitá. Korekto. Mi tin un kantidat limitá di persona ku mi por registrá, pero e ta gratis. Anto un bia mas esaki ta algu ku nos di Labdemed ta karga, nos ta invertí den e komunidat ku ta duna sosten den kuido, ya asina nos por sostené e plan ku nos tin di prevení sierto malesanan. Great, great. Ami ta haña un inisiativa grandioso pasobra e e hendenan ku ta duna sosten, ku ta duna kuido, ku ta duna e e e ta e tin un un gasto, un desgaste adishonal, no? Korekto. Un persona ku tin ku atendé un persona malu, persona ku tin un problema di salú, su desgaste ta dòbel. Ya. Sigur ku si. I i i ademas mi ta kere ku ta un bon momento pa un netwerk den e grupo ku lo asistí. Ta p'esei mi ta bisa e ta kosnan di aplaudí. Ta p'esei nos tin tantu atmirashon pa loke kada dia nan ta nan ta na Labdemed nan ta inová ku diferente aktividatnan ku ta trese un balor aserka, un balor mas allá de loke ta e seminario, pero na promé lugá e presensia di nan awe ta un demostrashon ku nan tin e entusiasmo pa konvensé kada un di nos televidentenan pa nos valorá nos salú un tiki mas tantu. Sigur, sigur. Nos tin espasio, nos tin ta ta kos di tuma un desishon. Tin bia nos hasi wega i ora ku nos ta tende kualke kos di e dòkter nos ta spanta. Anto afortunadamente hopi bia dòkter ta bisao den e siguiente sita, no no e ta bon, e ta ok, no, pero bo a pasa un par di dia di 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 spanto. Awel esei ta un muestra ku nos tin ku pensa kiko lo sosodé si mañana nos ta haña un notisia ku pa falta di prevenshon nos a kai den un situashon ku ta bai kambia por kompleto nos manera di biba. Anto e tipo di programanan aki, e tipo di eventonan aki ta guia nos den e konsientisashon di kon serio kos ta. I ku kada bes ke tin un oportunidat asina, boso no mester desaprovechá e okashon. Ki e sobrá di eventonan si no tin ku registrá, no tin ku hasi nada? No, e sobrá di eventonan pa e prekaksi ku e tayernan pa públiko general, esei. Bini gewoon na e sala di eksibishon. Naturalmente por bini mas trempan ku e orario di e tayernan di di Lab de Med pasobra FDDK tambe tin su diferente tayernan, tambe ta ta bai tin diferente booth ku kaminda por haña mas informashon ke men di eigenlijk e sala di eksibishon den Sambil ta manera nan ta bisa na ingles ta the place to be e weekend aki. Dus bini bin pasa un tempu un un ratu gezellig. Huntu ku FDDK, huntu ku Lab de Med, nos lo bai tei pa nos duna pa nos duna bo e servisio ku boso a bin ta kustumbrá kuné naturalmente. Dòkter tambe lo tei pa si tin kualke pregunta ku por wòrdu kontestá, dòkter lo tei pa duna e servisio aki tambe. Provechá di e momento aki tur hende lo ta bai ta den e sala di eksibishon, kiamen di bo no tin mag di ta niun otro kaminda ku no ta den sala di eksibishon. Di Sambil. Di Sambil, korekto. Ademas, Shona, manera nos a bisa semper, Sambil ta mas ku un sentro komersial i esaki ta un demostrashon. Bo sa ku bin fo'i trempan, tin espasio pa henter famia, pasobra tin lugá pa e muchanan, tin lugá pa e grandinan, tin lugá pa e hóbennan, tin lugá pa esun ménos hóben. Tur hende tin su lugá pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial. Tur hende ta bon bini. Graciel, dòkter, un plaser. Un plaser. Mi ta apresiá boso bishita un biaha mas. Mi ta spera ku nos por sigui probechá mas di e oportunidatnan aki pa nos drenta den e kas di nos televidentenan i duna nas duna nan asina tantu informashon balioso i sobre todo e motivashon pa bosan kòrda bosan nos tur, no bosnan, nos tur ta responsabel di nos salú, niun hende mas. Nos mes ta responsabel di hasi loke nos tin ku hasi i afortunadamente na Kòrsou tin un kantidat. Nos tin nos, mi sa, mi sa ku hende ta bai bisti, pero nos, nos tin nos krekeche den algun, den algun sektor, pero si nos ta persistente, si nos ta hasiel ku disiplina, nos ta logra. Kòrsou tin un sistema di kuido kaminda bo ta haña tur loke bo tin mester i no tin motibu pa nos keda sin nos hasi nos parti. Loke ta loke ta rekarda na nos, nos tin ku hasiel. Por ehèmpel, e wikènt aki tin un oportunidat pa bo chèk bo suku, chèk bo preshon i pasa un ratu agradabel, ademas di siña tur e kantidat di tópikonan ku nan tin pa kompartí el ku bosan. Tabata un plaser di por a kompartí ku bosan un programa mas. Te na nos próksimo programa pa nos topa otro i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.